tenzije u La Manšu, Francuska zaplenila britanski brod, London oštro reagovao. Incident se dogodio nakon što je Britanija odgovorila na pretnje Pariza sankcijama, jer je London posle Brexita odbio dozvole za 35 malih francuskih brodova za ribolov u britanskim vodama. Francusko ministarstvo pomorstva usmeno je upozorilo 2 britanska broda koji su ribarili u vodama kod francuske luke Havre. Francuska ministarka mora Annick Girardin rekla je da su brodovi upozoreni noćas tokom provera. Ona je navela da posada prvog nije htela da ih posluša u početku, a da drugi nije imao dozvolu pecanja u francuskim vodama, zbog čega je zaplenjen. Prema navodima ministarstva, jedan od brodova preusmeren je u francusku luku, a kapetan broda suočen je sa sudskim procesom i oduzimanjem ulova. Incident se dogodio nakon što je Britanija odgovorila na pretnje Pariza sankcijama, jer je London posle Brexita odbio dozvole za 35 malih francuskih brodova za ribolov u britanskim vodama. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.